Mansu Wumogusi. Chidaka chinge magega umurai wense Daktari William Ruto goikirana state ya Washington DC nigenyorereri baga gobwatuka engwana yaye na gusange birengeri biaye amona egati yaba Kenya abamenyete state eyo naboigo abaseneta abanyarako bagwikirana senseme eyo na gusogira umwancho murigereria boire buyanine no gosemere no genete ko bagokwego ke kubwatikana nimero berio etokwariganetie imeya ndizi TV kurwa kete goikira chinga kibune cheragira chisesato chiabono botuka sentunda endeli tukolia Jumatano chitariki emerongo ebirenebere tonyerako batokomena na sembe ko kumanyanganya reko bagagwata kubaterana mona bariki baito mangana maya kurwa kete goikira chinga kibune china mange tokwariganete kurwa semesa yeto yamaya kolendeli tangani pitika tonyore asenchira yobwenge. Oba director bakora aba igoba ko funded no board member mukuru asenge njata itacho nyali bakali okurusha board member ro agende kuri board member na ndo okotire baka maino rule aba director bakoro ya tibali gochikoba bagochorwa sobo chori bobotenere bwekemerigie chaime county ya Kisii abali mekurwa safe factory ogembo nigo wenekirie perform yakonya niga konyete abana baito kora bali props morning and evening ngokora bali preps yente kentu anakora nande ndusiara na banda batu obusalia no boibi bwe transforma kogendra ime constituency ya Kitutu Chache South. Still have people class 8 dropouts, form 4 leavers doing HIV tests. They are the ones that if you go to a VCT center abakorie meremo bobo cheno kurwa sector ya bokoreri bwe laboratory kogendra no mogiro goikira serikali ya Nyareko begoikirania magani abo. Ayo amana anda mango mwancho murigereri yango ko aligana tanyareko batoko sanga amona ikurumo chakano goikira omwelio chinga kitoko bwaterana amona relide mosekwenekia bunago cheregwetera somono bebi manyerelio neresara mu manya gene toko bakweneke ngachibicha amorelio gichago chera senchira yobo ikira negoro kwa Josephat Misingo ko aligana mwancho murigereria tanyareko batoko sanga amona ye toko chaka kurwa se county ya Kisii ni gobono obwibi no bosalia wechi transformer wanyareko boko ene kiwase chinsemo aime yorogongo rwagusi anena se constituency ya Kitutu Chache South asobo tukobokira lero ni gababegwa gosabanto batamanyiri banyarako bagwikirana sekanyaro gya siara abanyarako banyarako bako yeyeria transformer naboigo ko yesalia na koibagatie chinsemo chi transformer yo engana nyarako bekwirana koleta egesunte ekenene sensemo eyi nigo bamenyi beseme ya siara banyarako bagweso kenako gikelige korekyo asebanyareko bakobolia serikali nyareko bagegotinya oburendi na konekia buna chinguru cyomorero cyanyareko bachikorendo senseme yo nago tomanyo muri kyoito dipanasanya boibiwo iga bwabere bokwenera asenseme yiga ya Kitutu Chache South asentunda yende imeje bunge ya Kitutu Chache South ebikora byobo ibibwe transformer ngobono bigenderete asaba menyi borogongorwe etigarete ko begetenda wiri asebale perform yakonya niga konyete abana baito ngokora bali props morning and evening ngokora bali preps yente kentu anakora nande ndusiara na banda batulifu in fact inonye na serikali nyama yete ngagento kebenkia na okore kana siara gai na ibwe sitore ekiara to ko urwe performer abantu bali metijitaya chinene mbagwateganga ntuna batakota kosabana no molimo tuwakumiri sana
Otukugo kiera rera kera twa chikoboka twanyore transform irange ni school ya St Matthias Ciara primary iga eibire n'abantu batamanyikaniti gusangana bamenyi bekenyorugia Ciara imeye sublocation ya Bunyagatanyi nigo bono bamenyerete obwo bakubwatekana no musunto monene oyurabe kugusegeta ibikora by'obusalia transform na ya beire ya ibiru obo beni gogo chikogenderaga obo ibi ekiagara konyora abantu baitu banarira mangana y'omuliro obo ibona nigo bochikogucha obutuko obugukiera rero asugusalia we transformer imeye kinyorekyo nigo bono basagana eskuru y'oboroso ya Ciara ati baba bagusalia etangi eyogokonya aborokiwa chingakio chiboigo baba bagutarira chiduka chirang'abu na gokora obusalia bwobo ibi tangi yaito ebaje bakabune tap kare babune tap bakanyoranga amaje gwitekare bakamako kuigoreke mume ko yetangi bakasieka amaje one yo tutukubetinga amacha inare safe asa abana baito gutumia chitangi tu araterwe sukuru abana batumia amaje mbanya gutyotika abali bagokora boigo bonchoreria chinsemecho nigo baba bakwemurungania kuwatekana no kolima wechitaya asegeka kemiti nyene abali konya bako ni chingeni ga echiro ga ya Ciara na baro bakunirwe mono sana zenye nyumbali kuchigotwara omwangaso oyo iga amabere nkoni tolensa ngaitoko Rusia light stoko no ria mabere saa 11 abata ya tobula ore ndimboyo ga bono chinga kecho bono nigo bagikerege koreke igabororo agoteba bali bagokora obusali buno boiga goikaba babwato bumanyi bwa mangana yegistima ebikora ebi nigo bigokoruna bali bobwate bikoro to bakorina kuchigoro kali nje mongina tingo nyara korina bali basomera tabagwa na ubako ganda bwango baigora ne bintu bibya igombe manye mbemanyete abantu bali bagokora bagwa na bubamanye transformeye nerusi uno monto moliri utasomera tia mangana istima ya transforme yo ni gerusi ekaigorwa ekero twarigiringa goikebe no monto chiete eskuru ya pabo gosomere gori transforme na chikoigorwa abarai bonsi bono nigo baburiwe gochamo na gotingi oborendi ligosiria ebikora bune biga ase binyoro sore kakitware rira sore ntwapata chikura koranje inchuta ruserio masunte ntutakatio masunte kiara kanyora chitaye chinene street right sie chiete metienyene ya eri ari basaba umugaba naito gwaterana no mwempito kibagendi mu isimiwa kibagendi Anthony no mwemusie Cosmas Oyagi asimundi gwaterana nekembe gya police community no mugambi ngoro kese ni umuriro yasengenja abana baito nigo baje kutandika mono aso gotarora amasombo basoma nechitashi asirete kare giko ripoteria egetaseni kia unambe ya Mokendizi TV kurua sekenyorogia Ciara igutoke sublocation ya Bunyagatanyi imeye ward ya Nyakoe iyo gutoka imeye bunge ya Kitutu Chache South eliteria nenkuru kwa Dipon Asanya Kibono sana Dipon Asanya bamenye bundoche nigo bwato bororo obonene kigima pakomongino ya watanga proforma anyway togoska motwe chingaki obochori boba director becha ebogenderete ko babogo ikerana nigo bono egati yabalimi korwa ase factory ogembo banyare ko bagwesokya nagoteba tibali gochiko baba ko bairani obisi aba director be sector iyo yecha yabalenge abisi asemya kanyalire ko bagego etakolengana barabo nigo batebire bagendete ko babako gokerobo korari obuye baba director bare ase chabisi ase boigo banyare ko baba ko bwato ke kurate ya bona goteba niga ba director bubanyalite ko baba ko rusigwa bisia sekeri bagoteba obokoreri bwanyalite ko ba obubekigima na boigo obokurumi obanyalite ko bokwene kiwa se sector yekemeligie chenga gotomanyo muliki oito Mildred Momanyi liberera lya siasa y'obochori ase sekta y'oburimi anene asensemo yechae nigo ligendete gokina anene ngaki abalimi bakanire boro bunati bali gochagwancha aba director abakoro koiranigwa abisi nigo abalimi bali bare ainseli abuli lyoboteneri bwa Ogembo factory besokya na goteba egati ya mamocho ba negatie asuburai bwa bandurai bali abakoro ase sekta yo oba director abakora aba igo bako ba funded no board member mukuru
ase ng'enche atagete onyora ribaga riokorusia omobodi member oro agende korigia obodi member naende ogotire baka amaino orure ng'a naende bono naria atagete airanegeti na abodi member baya na abakomiti na abodi member baya amakoro bachikonyoa chibese echi bateba milioni 560 bana chabarimi bachikoria ntuto tairete kesi na koti ningi tokona choti besa omoremi tutabwati kideni na barabo abangwana mbaro basaltie factory ndate kubakurira nga guchakira lituko lya rero kuchimwina stogo chano chikura chirororo tibasa kweba gutenda tundu bali ende yonsi yabalimi bake itite nga chikura bakorigia aba director baba ya batokoreire amang'ana amaya tutakagirite ngakana bo aba director bali abakuru nigo bachiete bakagoro buri mu manzai gozamaremo ekaro bagora kanigo bachiete bakagora chieka chinke bagacha bagatotebya jeka chinyinge echichitayo ekara ebagoro tembeo ekara aba director baiba soka bagenda gucho no bata gototebya umaene twata konyora gachibese chito chiarie tunabaiga bakoro igo yagera twateba ng'a ntobatageti ntogwanja basoye gozo taribo abarengoriri timbata chamurieta bara sikwenda baingente mbaba se kwebarinde ngangoche kubori bare chikura nande tubae aba bale mebuna Martin otokonyire sana igo atogenderia ase asobo director na bali bande barororo bagendere ka tocho kumanya hadi tocho kubachenje kero to gwanja nigo batogia oburayi obuya ansama yabakoreirwe igati yabo obonya obuya bwa machani egati yebinto binde ebinge ebyo bakoerera mangana yero ni tokwenda tuimuki kibese kiroro tukwira nono omwana esukuru nje bana ndoje ng'abantu bali abakuru gake abantu baminto mwari gwanja ngatiga baruo bagendeka tinga kijiria bali abakuru barengo amachani itango beresto ntwanga rubwate chiro pi lakini rero machani aito tayo sito etobwate chire ngija nande baturigeiri ekene bali abakuru barabunto batageti nonye netundu bali chikiro nigo tokoe gubuya munabona ige tubwate chikiro chinyinge ntoma itinga ng'akia aba director bali abakuru bare cooperate na abande twanyora toko iberu ase chinga kecho nigo basabire serikali kubabwatesia asoko ene kyabuna abarayi abakuru tibali gocha kwirana abisi ase kolengana barubonigo abalimi babete bakunererirwa mono amona barayi abo abo twale gotebye serikali aso moyo bwogwanja omosa basacha abasoete nyasa tobekire to bagaso ande leadership yo minto board member omweno bagendera koroje obo onya bakurumi bali bagocha serikali tete batangasira ntole tayare kodiri n'abantu abo na enyenyeri yali bakotubwa totokolecha tokoleje guripotelya egetaseni kya Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi chingaki echecho mwancho molire aboigo nige gati ya baremi korwa se factory ya Nyansiongo ime county ya Nyamira mboigo banyale ko babagwe soke na komochobo teneri anene bo ba directors yabo abakorengana na barabo bagoteba nigo bagende to bako nigo bagende to bako tumia abisi anene ya bobobe asobo kurumi bagende to boko ene kigwa korengana na barabo nigo balireira nga nigo barachibona ko egetambukiro anene yogwaka chikura chikaki obocholi wa directors baranyara ko bogikira na bayigo banyara ko bako barusia abisi chinga kinzingi megende taguchengereka meligie chai egati yabali mikurwase factory ya Nyansiongo nigo baesokire na kogendera kwimurungarire kubwatekanamo na ba director wago soka kurwa abisi abo kolenganamo na barabwo baoneti bole mu bwago letu bolenge tabali mesinsa mu kidi cha Saratuka ubu kolenganamo na barabwo batabwatanetiwe njobuno moleme nigo nkumeti sana na ingikegenda Nyansiongo yoito abatractor bakabaira ororo mbakorete gasingia lakini ase miaka 3 yaetire angene nusu emechande yasere Nyansiongo emenene kolenganamo na Evans Mokaya oyoro molemi igakwerera enchera barabwo bawabere bakumbi wa soko nigo kubole mu buiga igento kolenganamo na barabwo baganire kobekwa kirario elio komanyana kiwole mu bwonetigwe na naki barachikunyara kwa bakonyora kibese cyabo mbaite ti process cyo kirikindonge giko bwate bwasoko ni bolemo lakini yo bolemo bwaniwe bwa Saratuka
asichibe hajiri chibwa goretwe 14 million nande baoni 14 million surely yani nono bole mboli comment gose mware kurangiria balimi obatebie ninkyo bole mobate papa korere onye mwaro je mbo bwate value gose emete asbi kutusara tuka ya bwate value egere monyo bole mobo na kia batara kitaba ikaransa boka baetiro solution boka banyene nande korwabo baonyo bole nyina boni gaerere nga obwaita bwa balimi ubuye bumanyakanta na dividends nigo botaena no guchasa balimi buna eganirie ongonye mwana gwaka na balimi dividends chiabo 600 million chiado ko aseke IDDA inde chiaka no balimi bonse bese chinya koroka na se slip nande bese chiyo nande nchiro kan anywhere nka ibona to chiko bolia ama tukene ko bobisi ayelire Peter Misatinere no mulimi kurase chinsamo chiri chalia maliera gakwerera enchira balimi bagendere koba bahakwegwa amegerio na kuriegwa chibese chibabonete gwako no magayo kwegwa amegeria yuo gintobono aganirie aba director baiga kubeka kirario kiokorenga na monerege kwenda bulega amo na marago yubulemi balimi mbarangere tigo bakagende factory bachikoligererie nge factory yaitonga kieri bakagorerwa omogati bakaegu ne chai lakini omweli oya bakaligerunga kero omulemi igaye tushiringe 3,000 aba director aba baito muroje ngaki batogende tie kiagera ebintu ebi ne byabalimi bago spend na indi aba director aba ngoba etelibaga bayira abalimi aba ne kibese iki lakini tibaba kana kibese iki kyaitetigwe otwale ko bolinga ki abalimi aba no abasoire ko likibese cheito esa oli baroje ngankoru barororo nyina bo mwali oyeni ko babwatu kirobo seme ko chase chikura ejo kirobere ko kunyara kabachiko korekana omutinyu gataona limo asibaganire aba director ko choro bali babwate enkoro go chase abalimi ili kwegerera ekemileke iga gechae abantu babwate obumanyi nabera atoke nga abalimi mbaleka babwate obumanyi ngechae itunga kebweneta ko sewo nga kechae itewenda ko rumogondo echae ngija agende to the factory ere ndubuya matumisi agende ensi tali obokoro obumuroje bagenderete bugutumia chibesi chitu buna chitagwenereti abuna bwa abantu turaganie abalimi mochore bagende bagigutora gutorendere nivo yaito ginko report ligetaseni kya wanjete kya Ndizi TV kuruge Gaston Semechiga cha Nyansiongo igigo tokemeye ebunga ya Burabu ime ye county ya Nyamira inche kongoro kwa Polycarp Okara Tabatikana roboti oruo ruaye Polycarp Okara nigo ya mate eyemo kurwa se kenyoro kya bomwari mensemo ya tabaka beso kirie na kwemurungania igoro yoborosia obobiwe bara asensemo eyo korengana baraboni go bagote babuna epari nyara ko bage kwagachwa diwa nyara ko bage ko unereria endemero eyemo ya bana chintakana boni go nyara ko bako bole barai nyara ko bagweso na nina kwenekia buna chintakana hechio banyare ko baba kwenyorero bana bwabo kubatakana no kwiranirwa endemero eyo ngagotomanye muri kito Julie Kerubo Amateyemo kurwa sekinyoro Kenya mware wodi ya tabaka ebunga South Mogrango nigobe murunganirie egakora separe yemo ekorokwa ogecha yare mwa korende mbaisane getine nchira yare mwa nigobo igobate birebuna nsemo yokoreano kobe gwe pare yo terenga inibona abanyakinyora abo baywananete eyo korengana nabo yorokiri ogwanchereria kona atakokori pare usakunyarigire guchiari igegariete sana kwetani gatiga bono bolinga bona abandeka bakwibulinga epare kuri mukivitina bono gose ne pare ataki ijaka magana giti jenga kagana ki abakolima bakuna mate bakuna rugoro nganyana samu ka barumereri ngachikuba boli nkaranturi kuiwana nkabatiga nyantu iwana tingotiga Maigaye pare yukore mwane chimbebe gosariwa bunenchera yoko nyegare ya amate ya Christopher Buya nigo yagitete na mabati nainde korende niga abantu bachete na kubutora na mabati ayo nago simole meteyo ya keranetiwe na mabati ayo asebono babole na sekia mabati ayo arenge kosariwa libaga lyoko yatagora na kubakani onye bagosete igo bacha obwate egali
bali nemioro na bana getiga babwate bata kubutura na basikali bate nini bakubutura na mabati yakogenda kwa njeo kona njika kumireni ngaki ebintu mbaye ngoteba bisumuru biyeni uchinyasi ekiegata tsigi yole ngurwani se onte yole ngurwani onde sei basali completely chikisengenge mabati bakabuturana. Hiyo ni kukosa heshima na binadamu. Ni ange ya betenga anga daktari kabigete bintu kabigeta abuya elinde MMC acharangirie barasa atebe ngaki genteki ngaki wontoko kora ebine bintu byankanyagerwa bigo korungora bibe ku chalenyasi wana kakata abantu n'imioro bache kubuturana nabo bayengo twale nkomna wowe mukene imioro tunge n'umuntu ngokwera igo bano goturetera kisegi tutaliawe n'amabati aya yona achete uliseringa kabesi tinda akana airete site ya 200 nkibona ngokora ngai ngorusibe sanga nabo oibwe uliserio kurukumwangi nonya nabo korengana n'abamenyi bekinyorekyo nigo baragiro kunererirwa ku mugondo bwechitakana asepare yo yale mwana kunerirwa guchiasa umugondo bwenchitakana echo nigo bono basabire obwene bw'abanabu kwenekirwa ntundu alengo otori geringa kyangulima tukatokanya olemire umugondo bwechintakana katikati asepare tali utigira separe sabiri ukiro olemire katikati mu umugondo utigira kale magasi nini ona bana bajako kumina ki ne parale ngole mago seiga acha kole mu mugondo bumu bana gari nabo oli mu engineer tarengo bana abantu bayengo mbaliwe tractor boka abuna bayengo kolegasi akajaka gutogore bitugi kerato gore bitugi ekemongero giasinyete bana nari eria paka soko enda kuchimugondo igoro tukamukani nyakiura agende mugondo igoro ne size etakere para etakere koru montaru size saine ebari yemanye korum di tuge dibacha korema ekanyoroka nande naringange bagaete muna baetete bakarosie pare iyo bona yende kyo 10 none nyumba yo bachenwa ba togoreta abana bari amateyo amona abantu bensemeyo nigo babori umwemsi bwensemeyo Jimmy Kenyanya bochano gukwana nabo igoro yamanganayo boigo nigo basabire umugavana bwe county ya Kisii kubakonya konyoro bwene bwabo asebaragire okorosi gwo okobegwe chipara asensemeyo kiriboti echekero tokote yemwesimiwa iyagote bango chari akini goche ground tanya goche iyagotuma abantu bae barigereri bagenda ndundu anje tamagendero akini amagendera ko be site emo usamagendera ko ba equal ekina kitu kubori atuo bo maene maki na rente to mu engineer opimete akabeke bigingi egere bare korem egento kyo cyana ndaburi nga arati igavana na maiti ndibigende tabaka nga kitu cyandikite ingori pateri getaseni Kiandize TV Eritariana Julie Kerobo Piamono omuliki oito Julie Keruba sorobotirwa senchira yoboikirano mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati asentundene niganyare ko bakoje boria serikali enyare ko bage ko bwatoka chibesa go chiasi serikali chechi county buna enchira moyo kwene kyo bokoreri bonyara ko boikirani wa chi sector au kwanari tukori rero nigo boigo Simba anyare ko baga ko boria anene wizara yoborendi boimenyare ko bokwene kya ngayabaire getambo kerogatia bakoreri be serikali abanyanyimbo abo bagenda toko bagutumia chiabisi chiaba senchira elitabwenereti wa Migori kumekuwa kwamba hapa ndio lazima watu wamwage damu. Katesi ya wale ambao wamejiunga na chama cha Kenya Kwanza. Kule Kisii watu wamewawa, wamejinchwa kama ng'ombe wakilasimishwa. Yaani nguvu zimeingia kuingia tu katika, mbona hatuoni wale wa Kenya Kwanza wako na fujo kuliko hata wale ambao wameungana na wao. Wananchi nataka niwaombe tafadhali. You are our last defense kwa biashara hii ambayo wabunge wamesema hapa ya kununuliwa bungeni. Sisi kama county wanasema pesa ikitoka juu inakuja kuibiwa hapa chini. Kama mtu anaiba pesa hapa chini, wacha akamatwe. Sio kwamba wananchi wanyimwe. Mimi nataka niseme kama National Vice Chairman wa chama cha ODM, niko tayari kama kiongozi wa chama cha ODM kusimama kidete na ndugu zangu na dada zangu ambao kutoka Pwani, nimeona umeongea vizuri,
Nataka nimuulize ndugu yetu Omolo, kama umepewa nafasi kama PS, angalia vile maisha itakuwa mzuri kwa miaka ile ambayo umepewa. Ndiposa hata siku utakayotoka ofisini utaweza hata omba kiti cha MCA. Wacha kufanya watu wawawe. Watu ambao wamepiga watu risasi mpaka leo hii hawajai kamatwa. Wale walipiga watu hapa, waliua watu hapa wakati chairman wa ODM alikuwa anazikwa hapa, hawajai kamatwa. Kule Kisii watu ambao wamepiga watu risasi mpaka polisi ambao wanajulikana wamepiga watu risasi hawajai kamatwa. Eti kwa sababu Mwanchumo ligereria togosuka motwe nigo omoseneta bwe county ya Kisii Richard Onyonga nyareko bagwesokia boigo na komochia chi serikali chechi county asokogendera utumia bobe enibo yegendera tokobaye kubatuka mone serikali enero kona litikolia lero asensemo ya Mombasa maega yogoikerana igaikaro kia merongo enene kemogia ekiombekeria kia Institution of Certified Public Accounts Kenya kobaga kolekana litikolia lero nigo atebanga gati ye bitango ebireire amagendero goikerana serikali chechi county no bokurumyo bagene tokobokonekiwa amona bateneri na boiga bakoreri bali bechia bisi asechi serikali chechi county where we gather all the resources we can, and if we are able to beat the system, we do it. Where it doesn't matter whether our children, their great-grandchildren are going to pay billions of shillings because we are borrowing carelessly and recklessly. Where are the rural areas, most of us who are privileged and are in the middle class or are succeeding in our careers, have left our mothers and our fathers, our sisters and brothers in the rural areas where we don't provide them with medicines, where the schools where their children go are not designed and organized to provide the basic service of taking this child to education, where our roads are despicable and most of the money is being pilfered by individuals who are taking this money either to Dubai, America and other places. Many of our ruling class is now buying all the property they can buy in any areas in Kenya or abroad, and the individuals are now owning 20,000, 40,000, 60,000 acres of land, which they are never taxed off, but the person who's carrying the load and the weight are most probably the poor people of this country. And unless we fix that software, unless we begin to carry ourselves with dignity, unless we begin to realize that this country is not bread that you eat and eat and eat and finish and wait for somebody to bring it, then my fear, Trevor, is that we may end up having a dysfunctional, indeed mediocre country that keeps on running for the next 50 years again, hoping that we'll go to the first generation and yet in reality we'll just remain as a banana republic. So my experience is that governors must take responsibility of making sure that they govern their accounts as well. My experience is that the Treasury, the Control Budget Office, and I Toko ligereria gosetoske mutu manchumo ligereria nigo morai wense Daktari William Ruto agendreta monetaro ya matuko ane imeyense ya Amerika somorogo borero nigo William Ruto anyara kobaga wikirana ase state ya Washington DC ase boigoha chikonyara kobaga kwenekia munonyare kobaga kobeka okobwatana na gotingia obokoreri gatiense ya Kenya nenseria ya Amerika inyoranga etaro eye nigera chikobaga kwenekia okobeka okobwatana kobokoreri ao gatiabo ase sekta ye chisemio bonchoreria gati ya yande manga somogoroborero magiga ya Ruto goikirana asensemeyo ya Washington DC niganyara kobaga kokora egekaro kia bene amonegati ya Kenya awamenyete ase state eyo naboigo abamenyi bense ya America gatiabo aba senator sanyara kobaga koerera aneno kobwatera no kwanyara kobo kwenekiwa gati yechise chibere. Senators, members of the Kenyan delegation, ladies and gentlemen, it's indeed a pleasure for me to stand here as I undertake a state visit, and I thank President Joe Biden for inviting me, and I bring you all greetings from friends, the government, and the people of Kenya.
I also bring you greetings and warm regards from your brothers and sisters from Africa. As you all know, we are celebrating 60 years of solid friendship between Kenya and the United States. And it is a foundation laid firmly on common and shared values of freedom, democracy, rule of law. And I am very proud that 60 years on, we have built this relationship. And today we celebrate what we can do together in the face of the challenges that face us as humanity. Challenges of the wars everywhere, we all know, in Ukraine, in Middle East, in the Horn of Africa, even the one in your neighborhood in Haiti. We have serious security challenges. But all this requires collaboration, partnership, and global leadership. We also have an opportunity during my visit to discuss on the real possibilities and opportunities for trade, for investment, for conservation, and many others that are mutually beneficial to humanity, to the United States, and to Kenya. Last year, I convened the first ever Africa Climate Summit. Nigo muwaziri bw'oburemi Mithika Linturi aseritskolera nyarakobaga gwikirana ase kamiti y'oburemi ye seneta asanyarakobaga koerera gati yemerobere nyarakobaga kubeka eliokonekia buna oboyo bw'eligolirike bwanyarakoba bwikera abaremi gakwiranira gati y'amabolio nigo Linturi bwanyarakoba kuria irango boyo bonigo banyarakoba boko barasekero ege keke nyarakoba gegoeta korende serikali ya nyarakoba gekobeka emerobere na kwendeka oboyo mbonyarakoba I want to say yes. We offer coffee fertilizer under the subsidy program. It's called the 1717, something like that. And yesterday, I want to say yes. There has been a delay in the provision of the coffee fertilizer because of certain obvious reasons. You know, Kenya does not produce fertilizer. So we import. And it's common knowledge over the problems that we have had around the Red Sea on importation and many other issues. But yesterday evening, I confirmed that by end of day or tomorrow, we'll be able to have the coffee. We mobilize a number of coffee fertilizer to around that are available, and I'm sure the 1717 coffee fertilizer will be available, I think, latest tomorrow, and ETG is providing or is bringing in this by end of day. So that one I can assure you, Mheshimiwa, at least we have made provision for that. We have confirmed its availability, and we will be. Togoska mote maiga ya serikali ya Kenya kubeka obokoreri bukuigwana na abanyagitari bono nigo boigo abakoreri be sekta yobo chenwase ensemo area ye laboratory bagendereire amono mugiro obo bagukwana nigo boigo banyareko babakubole serikali nyareko bagekora egetambukero kyabango nakobeka okobwatana kwobokoreri nonyara bonigo bagikeire serikali asoko batumia agati y'abakori emeremo abo batabwati obomanye ase ogoikerania emeroberio a yabotambe ase chinsemo che laboratory. We still have people, class 8 dropouts, form 4 leavers, doing HIV tests. They are the ones that if you go to a VCT center, the manning VCT centers in the hospitals and even the private VCT centers, we are telling the Minister of Health that you cannot bake your cake and have it. The courts had already spoken that these people are supposed to live
and those positions be given to medical laboratory officers. The patients that are being booked for dialysis, for elective CS and major operations cannot be able to get the services because we are the people that prepare blood, recruit donors, we diagnose a lot of diseases because all the medical tests are being done by medical laboratory professionals. So currently what they are being doing wiki ya kabere bono magega yechskuru koigoro anigo egati yechskuru isano na ibere korwa sensemo ya isiolo habarokia na borokiwa bataranyara ko baba kwire na se chiskuru ko bwatekana no ko twa kwa embra enyinge nigo nonya nabo banyana ko bakoboria serikali enyare ko bayikobeka emerobelyo nakoneke buna borokiwa banyara ko baba konganywa go cha se chiskuru chiri chanyarire ko ba chikoigora sebo ibanyare ko baba ko erero buba bwabo abana babo nigo barachikoba bakoira na magega sensemo yechisemi. The school was destroyed by the current flooding. When it comes to other schools that you have mentioned, like Khalifa Boys, where the head teacher have just spoken, Merti Muslim Primary, and Gamacho, and then Munanda Nur, the sanitations have been swept away. And the Ministry of Education does not work in isolation. We are working with other ministry department of health, whereby they are also coming in and assess the situation of the sanitation. And if it is not to the standard, then we are not even allowed to or accept the learners to be in that particular school. To appeal to the ministry, I want to appeal to the TSC, I want to appeal to everybody who really cares, especially those who have got resources that they can use to help. Mwancho morigeria goikira awono to gwakira musmari amangana maya senchire goikira no chisa isato chiabonobo tuko to gwakira ngambia mona soko ni kwanyara ko gusanga amana intemeroberi akurwakete goikira chinga kibune chinogo komanya tu nga umuroberi ribo gwaka ekura na koeneke kwanyara ko gochore getaseni kendizi TV koba egetaseni namba emo asoko koletera amangana amayena bigomeroberi nigo yarengesie kweli tkolia lero korende ekiombekeria ya Communication Authority of Kenya ni Kenya reko begosukia etariki yo kuikira chitariki emerongo etatone moigonore no bosibore ayo mwancho morigeria kwenekia no gendete kobago gwaka ekura yago asekuza awards na kwenekia vuna na intonyere kobato kubugoria ebandere anene ase ensemo area yechi TV na kikonyara koba gwaka ekura yago na gutumia esimi yago orike ujumbe kuza KUZA unyare kwa gutuma ujumbe yogo chia se namba ya 1561 ase 15601 no nyara kwa gutuma ujumbe unyare kwa gukwereneria amabori kurendekero gwikari bori ria gatano na limo no kubori gwangita seni kigia TV ekiora nyare koba gogochora wa Kirendizi TV ekurerinde na into nyare koba tokoimokia ebandere yo yakuza awards gati abali boigo bagenda tokoba gusanga amona inte maragoba ya bono ni moro cheke fosoro kuru count 047 agotebanigo agenda tokoba kubwatia emeroberio imegeta seni Kendizi TV bono mogoroba Charles gikenyi na boigo kuru chinse mochi masimba no are imeya omoroberio ogato nera gotana agenda tokoba ko yabotia kuru chinse mochi ria chia Masimba byabono mwancho morigeria ingati ya bali abagena tukaba kweneke ngabanyara kwa gusanga ebirengereri byabo amona intwe maragoba yabo to gwatana manareli demose kweneke bona go cerwetara somo no bimanyererio nere sara mumanyi nyara kwa kweneke abuna chibicha amonerio gichago chira senchira yobokera nchinga kitonyara kwa to gwatana na amona baliki baito bamwana maya abagena tukaba kwebusura ase chinsemo imena isko Yorogongo Ruagusi retirana ngoro kwa Josephat Amisi nakoganirie obotuko obotero na bwegoborigerio obuya bwemeroberio Imeandizi TV.